Tumakder tayo amin kakabsat para iti panagdaydayaw tayo. Iti daytoy naragsak nga agsapa, makidalyasat tayo iti tanem kada Maria, kindoktalen ti bato anay tulid. Ti tanem nga awan nagyan na, agtalinaed nga pamaneknek, asibibiyag ti mangisalakan. Umay kayo, agrago tayo, agsipod tanaamuan tayo ang nagungaren ni Jesus. Umay kayo, ket ipaay tayo ti panagdaydayaw, ken panagyaman iti Diyos, gapo ti panagtungpal na, ti padto, ti panagungar.
Apo Diyos, agyaman kami, iti dayto nga agsapa, tainikan na kami, tibigsa, ken karadkad, tapno makaumay kami dito uneg ti templom, nga agdayaw ken agrukbab ken ka. Agyaman kami, Apo, itaakan nito, taiso ti panang celebrar mi, ti panagungar mo. Nagtuo ka iti krus, gapo ti basbasol mi. Wenno Apo, bendisyonam ti tumunggal may sa kada kami, sika kumao Apo, ti umadda kadagiti bibiyag mi. Bendisyonam met Apo, dagiti koromi, kastamet ti ingunguten mi nga pastor, nga iso ti mangted ti mensahe, itabigat. Dahil ti dawat, ken kararagmi, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Panagungar ken tibiyag. Kinuna ni Jesus, ti siya sino man ang mamati kanyak, uray numatay, agbyag pay, agbyag tupay. Ket ti siya sino man nga agbyag ken mamati kanyak, pulos adin tumatay. Patsyem daytoy. Maawis ti tunggal maysa agparintumeng, dagiti kabailan na, dagiti agtarigagay, nga dumatag ken Apo, tapno agkonfesar, bayat tinatal na atukar, iti organo. Kararag tayo. O Apo, inayat mo unay, daytoy alubong. Babaen, ti panangted mo, iti maymaysa, ken kakaisunang anak mo. Tapno mawagan kami nga anak mo. Apo, tulungan na kami nga agbyag, nga adaan ragsak, ken parabor, ita nga Domingo, ti panagungar mo. Madaan kami kumati puso, ang managyaman, gapo kadagiti sakripisyom. Makita mi dagiti parabor ken maadan kuma ti rag-u dagiti puso mi gapu ti panangisalakan mo. Tulungan nakam kuma nga magna iti bileg ti parabor mo ket maibingay mi ti naimbag adamag mo ti sabali. Daytoy ti kararag mi. Amen. Amen. Awis kuma dagiti asher diti sangwanan para ti panakaornong kadagiti sagsagot nga agpaay ti multipurpose building.
Kinunat kadigiti maysa kadigiti bersikulo iti Biblia, amok asapsapulen yun ni Jesus anaylan sa iti krus, awan dituyen, nagungaren kas ti kinunana, umay kayo, umayo kitain ti lugar, anagiddaan na. Naragsak nga Domingo, tintay panangrambak, iti panagungar ni Jesus, na imbag nga bigatay amin kakabsat, good morning! Ayan, kitain nyo man, nagita kaabayo kakabsat, nagita datalikodan nyo, takablaawan nyo, katagyaman na nagkikita tayo manen. Iti daytoy nga Domingo. Ken kasnamet, nga kablaawan tayo, dagiti kakabsat tayo, nga Ilocano, iti daytoy nga gundaway, nga adda iti online live streaming, ti Central United Methodist Church, agyaman kami, iti ingkay panakipaset. Ken kastamet nga naragsak nga Domingo ti panagungar ni Apo kadagiti amin nga gagayem tayo kalugaran ken kapamatyan nga Ilocano nga adda iti uneg ti kapilya tayo ken kastamet kadagiti adda ti online sa dino man dagiti lugar nga ayan nyo kablaawan da kayo amin kakabsat. Ken kablaawan tayo dagiti bisita tayo iti daytoy nga kanito agyaman tayo iti gundaway nga makadwa tayo ni kabsat nga Ericar Arenas. Akidawik man di pa nagtakder ni ating ayan, iso na naikan ti gundaway nga agbakasyon mo at talo nga Domingo ket palubos ti Apo ento no bigat. Iso mat ti panagsubli naman yan jay Sacramento, California, jay US. Ket iramraman tayo kadigiti karkararag tayo. Ken kastamet kadigiti Andres family ti Santiago. Ayan, kidawik man, di pa nagtakdir da, kamsat. Ayan, nagyamang kami. Kadagiti taga Santiago Central ba? Taga Santiago Central? UMC, bueno saan? Buena Vista, bueno nyaman nga ayan nyo di Santiago. Ken kidawik man, ada ka di, nagiti bisita tayo nga nagbakasyon tata dito in Manila. Nga nakaumay dito Central tata. Kidawik man, ti panagtakdiryo kakabsat. Ada nagiti taga-probinsya nga nagbakasyon. Tadagiti pampamilya tayo, hangay so da bimisita iti probinsya tayo, ngim iso da kayon timay ditoy. Da ba kakamsat? Kidawik man ti panagtakderyo. Ayan, dadagiti kan. Sige. Ayan, numampay kasta kakamsat, gyaman tayo iti panakipasetyo, amoyo lukwek dagiti kakabsat tayo nga Domingo. Kakabsat tayo nga kay Lucanwan. Kaduan nga Ilocano nag-aawid yung probinsya, iso nga yung pastor kumamit, agawid met, madda kanumit agbakasyon ngamin, iso nga adda tayo, agyaman tayo ti gundaway nga nagkikita tayo, manen, numampayhan tayo nga naikan ti gundaway, o da kayo kakastamit, nga makaawid kadagiti pagtaingan, tapno makita yung matagiti pampamilya tayo, kadagiti na duma-duma nga probinsya, nga ayan tayo, anya, gapo nga datayo tatay ti daytoy nga kanito. So, agyaman tayo, iti gundaway, nga makadanon da kanya tayo, isuda tayo bimisitan, no, daman kanyayo, ket sapay lang kumati, kaadayo dito in Manila, ket silulakat, iti Central UMC, iti gimong, dagiti Ilocano, ket tultuloy nga umay kay lata kumadito, kakabsat. Kastamet nga kablaawan tayo, dagiti mangiselebrar, dagiti panagkasangay da, into tatta, birthday ni Tricia Ann Colyarin. Dapat ta, kakabsat, ni Tricia? Ay, awan. Ayan. Yung anak niya, Ada. Ni Tricia, birthday na tata. Kenti Stewardship Committee Chairperson tayo, ni Kabsat Lourdes Sivilieja. Kenti Presidente, dagiti WSCS. Ken kastamet, dagiti Senior Citizen, ni Ate Jervis Suarez. So, dagita tayo, kasangay tata. Ken kastamet nito no 26, isumit wedding anniversary da, Ramilo and Ivy Ramirez. Dapat nagiti kasangay tatangalawas na kakabsat, nga awan it inspire tayo, when no adda ijay ngimang ko nga unay kabisado pay, kidawik man ti panangitayag yung mga nagita imayo kakabsat, no adda man nag-birthday kanyayo, ket da kararag ko, nga ti agtultuloy, nga bendisyon ni Apo, kadagiti amin nga paset di panagbiagyo, ket iparukpok na pa iti naanay nga bendisyon kanyayo. Nang nangruna, kadagiti nagkasangay, ken kastamet nakaabot, dagiti anibersaryo da. Kakabsat, maawis kayo amin, into no, nang nangruna, dagiti council officers, nga dati pre-charge conference tayo, into no malpas ti English siguro, alas 2,
ket kedawin mi ti presensya ayo tapno kasta ket sakbay iti charge conference tayo ket pagnunumuan tayo, pagtutungtungan tayo, dagiti report tayo ti DS tayo, ti distrito tayo into no May 3. So nga maawis dagiti amin nga officers iti council. Ken kastamet nga into no 21 to 24 ket adda ti lakbay aral amin nga papastor iti Southwest Metro Manila ket mapang kami iti Quezon Province ket into no alauna ti parbangon kakabsat ket agbiyahe kami nga mapan gumaka sa kaminto bumalasi unto no bigat ijay agpa atimonan wenno alabat ijay Quezon. So ijay kami nga agbisita kadagiti iglesia kadagiti na dumaduma nga iglesia tayo dita Quezon Province. So awan digiti pastoryo malaksid ni Pastor Joey kini Pastor Onilia iso dati mabati dadagiti rason nga iso nga mabati da. Ken kastamet nga maawis kayo into no Sabado iso ti panangiselebrar tayo iti may katalupulo ket dua nga anibersaryo ti distrito tayo ditoy Southwest Metro Manila District ket maaramid daytoy ijay UTS PCU Dasmariñas, Cavite. So maawis kayo kakabsat nga kailukanwan nga makipaset tayo, wenno makitabuno tayo iti daytoy nga aramid ket pumanaw tayo ditoy iti alas 6 ti agsapa sa tayo agpa UTS iti Dasmariñas, Cavite. Ken kastamet nga into no Domingo ket isu ti post Easter Sunday kantata dagiti choir tayo. So maawis kayo tapno kastakit tayo dinggen dagiti napipintas nga boses mo dagiti kakabsat tayo nga koro nga Ilocano ti post Easter Sunday kantata da. So into no Domingo ket maaramid daytoy dito iglesia tayo. Ti oras metlaing ti alas 9:30 aging ganat alas 11. Into no April 28 aging ganat May 3 iso ti Church Vacation School tayo o VCS. So kidawik man dagiti apu ko yo anak yo wenno dagiti agtutubo nga ipalubos yo man nga umay da kuma makipaset iti daytoy nga aramid tayo amok nga da kayo nga naganak na nagpaset kayo iti daytoy nga aramid iti DVCS pa lang idi. So hanyo ko mga lapidan dagiti anak yo apo kuyo, pwede ba nga kuyugin nyo isuda, tilasod ti makadomingo, tapno kastakit makipaset da iti VCS. Amok nga maburburiburan kayo kanya da, kawewait da, at ibagbagada kanyayo, kuyugin nyo isuda ladtuyen, tapno kastakit agadal da, kadagiti sasa o ti apo, kas kapadasan nyo tayo, idiubing tayo pa, nga isot, nagbalin nga pundasyon tayo, kas may nga namati, nga ken Kristo ken kasmaysa nga Metodista. So maawis kayo ipanyod toy baon nyo ken sukunin nyo dagiti apo koyo anak yo nga makipaset iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo. Ket into no May 3 isumet iti charge conference tayo iti iglesia tayo. So sapay la kumata makipaset tayo nang nangruna dagiti council officers nga tumabuno tayo wenno hangkay nga mapukpukaw wenno data ito at daytoy nga nakunang petsa tapno kastakit intay sang kamaysa nga i-report ti DS tayo dagiti napasamak plano ken aramid ti iglesia tayo ti lasod ti maysa nga makatawen. Ken kastamet kakabsat nga tultuloy nga kidawek met ti tunggal maysa kanyayo nga makipaset tayo iti timpuyog fellowship and Sunday school hanuhang kayo nga agap-apura kakapsat ay ket open iti timpuyog fellowship tapno kastamet ket da kayo ket makipaset iti panagadal tayo kadagiti sasao ni Apo ken kastamet nga digiti adda iti talento na iti koro ket agaw awis ti koro tayo tapno kastakit manaynayunan pay dagiti miyembro iti koro tayo kapsat ngem awan ti koro tayo tata gapot dada amin iti probinsya nagaawid da manula dagiti nabati ket
Manggigan tayo ti maysa nga napintas nga boses madamdama kalpasan ti damdamag tayo kakabsat. Sige nga rod, tumakder tayo ket kablaawan tayo man ti tunggal maysa, abrasain tayo ti tunggal maysa, bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken agragsak tayo, ti pamati inanama, ken ayan-ayat ti aramid, tay nga agsangsang kamaysa, tungpalen tay nga ti bilin na, ayan-ayat ti rembeng mo, kapadama tao. Ayan-ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay nga agsangsang kamaysa, ti pamati ken hinanama. Ayan-ayat, tirembeng mo, ti kapadama tao. Ayan-ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay nga agsangsang kamaysa, ti pamati ken hinanama. Ayan-ayat, tirembeng mo, ti kapadam at tao. Ti panakaibasa ti nasantuan a surat masarakan iti libro ti umuna nga Korinto, kapitulo 15, bersikulo 19 aging ganat 26. Kat kastoy ti mabasa. No agpaaylaeng iti daytoy abiyag, tinamnama tayo ken Kristo, ket awanen sa bali. Datayo dagiti nakakaasi unay, kadagiti amin a tao dito'y lubong. Ngem iti kinapudnuna, na pagungar ni Kristo, kas umuna abunga, ken pamatalged, mapagungar tumet kadagiti matmaturog iti tanem. Takas iti yaay, iti patay, gapo iti maysa a tao. Kas tuymet ti panakapagungar dagiti natay. Kas iti ipapatay ti amin a tao, gapo iti panaki pagmaymaysa kini Adan, kas tamet ti panagungar to ti amin a tao, gapo iti panakipagmaymaysada kini Kristo. Ngem tunggal maysa iti bantang na, umuna ni Kristo, kalpasan na, dagiti tattao na, iti tiyempo ayaay na. It umayto ti panungpalan, pukawen nanto ni Kristo, ti amin aturay. Amin a panakabalin ken bileg, ket yawat nanto ti pagarian ti Dios Ama. Tamasapol nga agturay ti Dios, tamasapol nga agturay ni Kristo, agingga maparmek ti Dios, ti amin akabusor na. Ni patay ti mao dinto akabusor, apamarmek. Amen. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa kanya tay kakabsat ti panakaibasa ti ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Juan ti may kadwapulo nga kapitulo bersikulo umuna aging ganat 10 ket 8 ket kastoy ti mabasa tayo. Nasipnget pay laeng ti agsapa iti umuna nga aldaw ti lawas idi mapanda Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ikaken ti bato na isera iti tanem. Nagtaray anapan ti ayan ni Simon Pedro ken ti sabaling nga adalan daydi dinungdungo ni Jesus. Kinunana kadakwada,
Inikatda ti Apo iti tanem ket saan mi nga ammo tinangikabilan da kenkwana. Napan da Pedro ken tinasao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa ngem naparpardas ti panagtaray dayta nga adalan ken inunaan na ni Pedro adimanon iti tanem. Simirip iti tanem ket nakita na daydi lupot alinen nga saan asimrek. Si Maruno asimangpet ni Simon Pedro ket naglayon nga simrek iti tanem. Nakita na ti lupot alinen nayaplag sa jay. Ket lupot naibedbed iti ulo ni Jesus ngem saan nailaok iti ayan ti lupot ti linen no di ket nalukot nailasin ti sabali adiso. Simrekmet ti adalan daydi umon una nga nakadanon iti tanem. Nakita natin napasamak ket namati. Di dapay la maawatan tikunan tinasantuan asurat amasapul nga agungar ni Jesus. Kalpasan na nagawid dagiti adalan. Agtaktakder ni Maria nga agsangsangit ti sibay iti tanem. Idi madama nga agsangsangit nagdumog akimita iti uneg ti tanem. Ket nakita nati dua nga angheles a nakapuraw. Agtugtugaw da iti diso a nakaikabilan dagiti idi iti bangkay ni Jesus. Adda iti maysa ti ulunan ken sabali iti sakaanan. Babae sinaludsod da, apay nga agsangsangit ka? Impanaw da ti apok ket jak ammo tinangikabilan da ken kuana insungbat na. Timalyaw ni Maria ket nakita na ni Jesus nga agtaktakder sa jay ngem di na nailasin. Babae sinaludsod ni Jesus, apay nga agsangsangit ka? Siya sino ti sapsapulem? Impagarop ni Maria nga isu ti hardinero ket kinunana kenkwana, Apo no sika tinangipanaw kenkwana, ibagaman tinangikabilam ta innak alaen. Maria kinuna ni Jesus, simango ni Maria ket kinunana kenkwana ti Hebreo, Raboni, kayat na asawen maestro, dinak iggaman, tajakpay nagsubli ken ni Ama. Kinuna ni Jesus, ngem ingka ibaga kadagiti kakabsat ko nga agsubli akto iti amak ken ti amayo iti Dios ko a Dios yumet. Napan impadamag ni Maria Magdalena kadagiti adalan a nakita ti Apo imbaga pay ti insao ti Apo ken kuana. Dios ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isa sa nga naragsak sa uamamabiyag. Isa sa nga naragsak sa uamamabiyag. body down and laid it in the tomb. His friends believed that everything was lost. But when the third day came, the darkness turned to light. For Mary heard her name and saw the living Christ risen.
captives free, risen to ransom you and me, to bind up every broken heart, to conquer death and sin, risen to bring us home again. And in the barren place, the world forever changed, for hope was born when Jesus rose that day. He stilled his wounded hands, revealed the love he came, for every fallen soul he came to save. And he will come again, and one by one will rise to praise his holy name and see the living Christ risen to set the captives free, risen to ransom you and me, to bind up every broken heart, to conquer death and sin, risen to bring us home again. Hallelujah, he lives. Hallelujah, he is risen to set the captives free, risen to ransom you and me, to bind up every broken heart, to conquer death and sin, risen to bring us home again, risen to bring back home again. Giyaman tayo, iti nangigan tayo nga mensahe, iti kanta, babayan kini kabsat nga Mark. Kablawan tayo mat at naglabas nga kasangay na. Iti dayto nga napalabas nga lawas, iti conductor tayo ni Mark Kedeng. So nga maawis kayo, no kayat yu ti kasdi nga boses kakabsat. Sumali kayo ti koro. Kitain nyo, kasdi ito ti boses yo. So no, awisin kayo nga makipaset, iti koro tayo dito Ilocano, ay kitain nyo, no kasdi ito ti pagbalinan ti boses yo, no sumali tayo kakabsat. Apay nakaisim kayo lang kakabsat. Sige. Ti mensahe nga kaya ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo, itintay pa nang iselebrar iti panagungar ni Jesus, ti bato akay papanan ti baru a biag. Kunain tayo nga ti Easter Sunday ti karagsakan nga aldaw ti Holy Week. Agsipod ta iti daytoy nga aldaw ti panagungar ni Apo Jesus. No lagipen tayo ti panangrugina manipod iti Ash Wednesday, ket isu ti rugi met iti Lenten season o Lent season. Ket ti Palm Sunday met ti panangrugi iti Holy Week. Ti Easter Sunday met ket isu ti rugi iti Easter season. Maysa daytoy nga selebrasyon iti 50 nga aldaw manipod ti Easter Sunday wenno ti panagungar ni Apo Jesus agingganan to iti Pentecost Sunday. Ngem itangal daw rambakan tayo ti Paskwa, ti panagungar ni Apo Jesus. Ket maysa kadagiti na isang sangayan a pasamak kadagiti namati ken wenno disipulo na.
Tidakkel ken nadagsen a bato anay tulad ti tanem ni Jesus, ket iparangarang na iti pannakabalin ti Dios ken ti baro nga biag nga ipaay ni Jesus gapu iti pannakalukat na. Kadagit pannakalukat na. Ti palawag iti Bible Dictionary, ti bato kunana, the term rock in the Bible carries profound significance reflecting strength, stability, and faith. Iso nga no basahin tayo tinasantuan a surat, kun kunaen na nga niya ti Diyos tayo nga isu ti bato. Kas kinunana ti may kadwa nga Samuel, ti kapitulo 20 ket 2, versikulo 30 ket 2, ket kinunana siya sino ti Diyos no saan laeng ani Yahweh, ket siya sino ti bato no saan ati Diyos tayo. Dayta ti simple nga palawag nga oray ti Diyos tayo ket isu iti bato. Kinunana pa nga isu ti pundasyon ken pasuli na Apo Jesus ket isu ti pundasyon ken pasuli nga bato. No basahin tayo ti manipod ti Efeso kapitulo may kadwa nga kapitulo bersikulo 20 nabungon kayo met ti rabaw ti pundasyon nga impasdek dagiti apostoles ken dagiti propeta ket ni Kristo mismo ti kangrunaan a pasuli. So ano kitain tayo, ti bato iti tanem ni Jesus, at dati iparangarang na ti tunggal may sa kanya tayo. Ngem no kitain tayo ti pasamak, iti panagungar ni Jesus, ti bato ket may sa alaped. Nga nagbalin nga ruangan, tinakaitaneman ni Jesus. Nga kasno, idatag tayo, no itulad tayo kadagiti biag tayo, isumet dagitoy dagiti laped anarigat nga itulid nga kapadasan dagiti biag tayo. Anya kadi dagiti karit wenno dadagsen a laped kadagiti biag tayo akas kini Jesus napadasan dagiti apostoles ken ni Maria amay tulad kas maysa a bato a nadagsen natangken ken mangpatanor ti kinaawan itinamnama kas nagparang iti istorya ni Jesus. No daduma ti bato kunatay ngamin no mampay napintas ti iparangarang ti bato tinasantuan a surat ngem kanya tayo nga tattao ti bato ket sabali iti kayat naasawen. Jay kas kinunak kanya tayo ti bato ket agbalin kas maysa adadagsen kanya tayo. Maysa anatangken nga mangpatanor ti tapno mamagbalin kanya tayo tapno maawan tinamnama titunggal maysa kanya tayo. Diyo kadi madlaw no adda dagiti pakarikrikutan tayo. Kasla bato ti kadagsen na dagiti kapadasak kung kunatayo no ka. Isot gapuna nga dagiti personal nga karit ti biag tayo kasla kuma dagiti emotional, spiritual wenno physical a karit akasla narigat nga dalyasaten kunain tayo kasla bato dagitoy nga dadagsen dagiti biag tayo. Problema akasasaad kadagiti biag tayo pamilya ken uray pay kadagiti masakbayan tayo. Isot gapuna no na makapadas tayo kadagitoy nga kapadasan, isumet ti mangted ti panagduadwa ket iturong na tayo ti kinaawan tinamnama. Agingga nga dumteng nga ti panagpampanunot tayo wenno ti biag tayo ket addaan mapatanor iti panagsaludsod ken Jesus kadagiti bibiyag tayo. Isu nga dijayen, dumteng ti panawin nga agsaludsod tayo, apay apo, kastoy ti mapaspasamak kanya. Ket isumet ti mangted kanya tayo, nga maawanan tayon ti panag pamati
gaputa na napukawen tinamnama tayo. Isaludsod ko kanyayo kakabsat, adda kadi bato adadagsen wenno rigat nga laped, anarigat amaluktan ni Jesus kadagiti bibiyagyo. Ngamin ti panagrikna tayo, kasla natayin ni Jesus kadagiti biyag tayo. Yakamo to anya dagiti kapadasan ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat. Yakamo no anya dagiti karirik na tayo, mabalin nga kadagiti pamilya tayo, kadagiti salunat na espirituan, emotional, problema, rigat. Aglalo no Manuel L. Quezon lang tip adad tabulsayo na po kaslalabato nga na itupak ti lulunan yun niya kakabsat. Ti panagrik-rik na tayo. Ngim no talo ti tao na. Ay bagay, hanga talo tao na niya. Sa balin niya, ti takwanan. Ngim no na ti violet ti makitkita pa laeng nga sumiling sumilap kadagita matatayo. Eh kikasla datayo di kangatuan nga lugar nga marik na tayo pa'y laing tilagaan kadigiti karirik na tayo. Adda kadi, dagiti kasjay nga kapadasan tayo. Biyag, kadagiti biyag tayo, kadagiti anak tayo, asawa tayo, wenno pamilya tayo, estilo ti panagbiag tayo, wenno kadagiti sagsagubaanit tayo. Ngimlaglagipin tayo kakabsat. Babayen, ti panagungar ni Jesus, tinulid na ti bato, nang serra ti tanem. Babayen ti panagungar ni Jesus ket impakita na ti pannakabalin ti Dios amang paregta kada tayo ket pannakabalin manipod ken patay ken sipnget kadagiti agtalek ken kuana iti likudan kadagiti dadagsen tayo. Adda kadi dagiti kapadasan nyo nga dadagsen kakabsat nga naglabasan nyo kasla imposible nga bitbitin tayo. Dagita nga bato nga dumteng kadagiti biag tayo. Ngem gapo ta impakita na ti bilig ni Jesus kadagiti biagyo. Tata medyo kasla umis-isim kayo ay nakayanak di jay nga problema. Yak namnamain nga napasamak kanyak di jay. Napagbaligyak di jay nga kasasaad. Ngamin patibkeren na ti pamati tayo ken Hesukristo, ti anak ti Dios amang isalakan kada tayo. Isu nga dakkel ti mensahe na babaen ti panungungar na, babaen ti panangitulid da ti bato nga nang serra ti tanem. Isut gapuna nga ti panagungar ni Jesus ket nangited ti baro a biag kanya tayo. Namnama ken pannakasubbot. Impay na tinamnama ken liwliwa kadagiti panawen nga panagsagsagaba tayo. Ammo tayo nga man nakabalin isuna ket adda ti Dios kada tayo. Ti pannakaikat ti bato ipasimudag na ti panagbalegi ni Jesus ken basol ken ipapatay. Isut gapuna nga agyaman tayo. No mampay dayta nga bato nga kitkitain tayo nga dakkel. Ti panagrik na tayo ket dadagsen, laped. Ngem ken Jesus mangiparangarang ti pannakabalin, pannakaibileg, tapno kasta masubbot tayo, maikan tayo tinamnama kadagiti biag tayo. Tinaitulid a bato ipalagip na kada tayo, anasken nga ikaten tayo, dagiti na nga ikaten tayo, dagiti dua-dua tayo no daduma. Isot kasapulan na, mabalin tayo nga ibaga, nga bagkatin tayo, ipurwak tayo, dagitoy nga bato, tapno saan tayo nga madagsenan. Itulid tayo, dagiti bato, nga nadadagsen. Ngamin, mabalin nga iyakar ni Jesus, dagiti laped nga kapadasan tayo, tapno mawayawayaan tayo. No kasano ti panaggaraw ti Dios ti bato
kabailan met ni Apo Jesus nga parmiken dagiti laped kadagiti biag tayo. Babaen ti pamati tayo ken ti grasya ni Apo Jesus. So nga no daduma aglalo iti daytoy nga panawen kapsat adu dagiti laped. Adu dagiti paspasamak no daduma ti Semana Santa na commercializing. Imbes iso kuma ti pangilin tayo, panagkarkararag, ay apo. Adda tayo kadagiti lugar nga no daduma. Di ba? Nagbuybuya kay tinyos na duma-duma nga disgrasya tinapasamak tata dahil tinapalabas nga laat, napalabas nga aldaw. Tatila napananda. Dispensary nyo, dagiti, napanan tayo kakabsat. Ngimno, kitain tayo tinaggrugyanan, ti Semana Santa, iso ti panawen, ti panangilin tayo, panagkarkararag, panagmena-mena, kadagiti biyag tayo. Ngimtatan, nabaliwanin. Pastor, napudot ngamin, iso nga mapang kami tumapugmet basit, Oh, ngim hantay ko mga hantay ko mga liplipatan ni Apo. Kadagiti biag titong galmay sa kanya tayo. Isut gapuna nga ti panagungar ni Jesus mangted kada tayo tinamnama. Oray pay ti likudan ti patay ken sipnyet kadagiti biag tayo. Nga ti babaen ti pamati tayo ken Jesus mapadasan tayo ti baro a biag. Pamakawan, panangwayawayana kada tayo, ken panangasubot na. Iso nga laglagipen tayo, adupay, ken nakarkarupay, nga dadagsen, akapadasan ti biag, ngem nagbalegi ngamin ni Kristo, babaen ti panagungar na. Iso nga, ti bato kakabsat kuma, kas namati, kas ti kayat na asawen ti bato, nga ti bato sigon iti diksyonaryo iso iti mangipakita iti panawen iti reflecting strength, stability, and faith kadagiti biag tayo. Isot gapuna nga rod, agtalek tayo ti Diyos, no kasano na nga intulid, dagitoy nga laped, basta mamati tayo kenkwana, kaya na nga parmiken, dagiti karit, dagiti biag tayo. Kaya na. Kasapulan tayo nga paadalimen kuma, dagiti relasyon tayo lang ken Kristo. Agyaman tayo, babaen ti panagungar ni Jesus, na addaan tayo, itinamnama, talged, panagbalbaliw ken baro abiyag, pamati ken panagtalek kakabsat. Ket iso ti pagyamanan tayo digijay. Isut gapuna iti daytoy nga kanito kakabsat. Agyaman tayo ti inaramid ni Jesus. Isut gapuna ti awis ko kanya tayo. No anyaman dagiti dadagsen tayo iti daytoy nga kanito kakabsat. Saan tayo kuma nga itulok nga isut awitin tayo latta. Nga isut mangted ti pannaka pukaw tinamnama ken kastamet ti pamati tayo. Takayang-kayang at itulid ni Jesus dagitoy. Tapno kasta sukatan natin amnama. Panagtalek, panakasubot, kadagiti biyag tayo. Diyaka mo, dagiti kapalasan tayo kakabsad. Diyaka mo, dagiti kapadasan nyo ti biyag, ti pamilya, ti trabaho, komunidad, ken kastamit kadagiti dadumapay nga problema sa lunat wenno probisyon ni Apo Diyos kadagiti biag tayo. Itulid tayo dagiti nga bato. Tapno makita tayo ni Kristo. Ijay unig titanem nga isunak ket nagungar. Ngamen no saan tayo nga itulid dijay nga bato. Ti panagkita tayo awanin tinamnama. Isot gapuna nadagsen man dagiti kapadasan tayo kakabsat.
ti pagsayaatan na, adda Diyos aman nakabalin. Ket saan tayo kuma nga itulok kakabsat, nga ti mangringbaw kadagiti amin, nga kapadasan tayo ti biag problema, ket ti problema, ngem ti mangringbaw kuma kakabsat, ket ti pamati tayo, tapno dagita nga lapid ket maikat, ket makita tayo, masaksyan tayo, nga ni Jesus ket nagungar, tapno kasta ikat na tayo tinamnama, kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Isot gapo ng arod kakabsat, agyamanak, tagtultuloy, nga panamatiyo, moyo ti presensya yo, iti daytoy nga kanito, mangiparangarang ti panamatiyo ken kuana, mangiparangarang ti namnamayo ken kuana, panagtalik tayo ken kuana, iti daytoy nga aldaw wenno Domingo ti panagungar na. Saan laing kas may sa kumanga ritual, ti aramidin tayo, gapot, daytoy ti aldaw ti panagungar ni Kristo. Ngem, iti daytoy nga aldaw, ikan na tayo ti baro nga sirmata. Tapno makita tayo ti lawag, gapo ti panagungar ni Jesus, kalagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Agyaman kami, Pastor, tinapintas, mensahe ti biyag, nga impaayo kada kami itang agsapa. Ita iti panawen, ti panagyaman, ken panangidaton. Ni Jesus nagungar manipod ken patay, tapno magunod tayo ti biyag, nga awan pagkurangan na. Patalgeden na tayo, dahi tababaen, iti panagserbi tayo, kadagitin na materyalan abanag, ket maosar iti panakaipakaammo, iti dayta nga ayat, isang kangatuan. Idaton tayo nga rod, kadagiti pagkapulo, karkari, ken datdaton, ang pagyaman iti altar. Maawis tayo met, ang mga ramat iti online banking, babaen ti bank account, ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin, nasagot mo, aywan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, sa puso mi. Amen. Kararag tayo, agyamang kami apo, tagtultuloy nga kinaparabor mo. Tultuloy nga agyamang kami, kadigiti impay mo, nga kinabaknang kadigiti bibiyag mi, kit idaton mi, kas pasetmet, ti panangidaton mi, kadigiti bibiyag mi, kas si bibiyag, o Diyos, ti saklang mo,
Ket tultuloy mo nga ipaay ti bendisyon kadagiti anak mo tapno kasta ket agbalinda nga bendisyon met ti sabsabali. Ket mausar digitoy nga daton da. Kadi aramid, ministeryo ken misyon ti iglesia mi dito Central UMC. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Isak na taihan, Paskwa anaragsak, Paskwa ilalabas, manipuri ti patay, maisukat tibiyat, ni Jesu Kristo't nang yeng ikantat balegi. Puspuso midalusa, ikinanarugi, tapnuin ka makita, Apo ti gloria, denggen miti ayab na, ayab ana santuan, Apo anagungar, iten at salakan. Maawis kayo amin kakapsat, nga kararag tayo kinapo. Amami nga da sa dilangit, umay kami at dumatag, ken ka, ket ipaaymi ti kangatwan a panagyaman ken panagdayaw ken ka. Agyaman kami, gaputi inaramid mo, O Diyos. Ti panangsubbot mo, ti panangted mo, iti namnama kalagiti bibiyag mi. Numampay ti likudan kalagiti bato a kapadasan mi. Babaen ti panagungar mo nawayawayaan kami. Ket nakita mi ti bileg mo kalagiti biyag mi, O Dios. Uray pay kalagiti kabasitan abanag. Aging ganat kadakkilan ti panagkita mi, O Dios, nga nasaksyan mi ti kinaimbag mo. Tapno kasta mapadasan mi iti bendisyon mo nga naggapukeng ka. Agyaman kami kadagiti presensya kadagiti anak mo. Numampay ti likudan kadagiti aramid na, kasta met dagiti kakabsat mi nga dati online, O Apo, agyabang kami. Tultuloy mo kadi nga bendisyonan ti tunggal may sa kanyada, kadagiti amin apaset ti panagbiagda, dagiti pamilya, kadagiti pagtaingan da, O Apo, ken kastamet ti panagserbida ken ka. When Apo, italek mi ken ka, kadagiti nagkasangay manen, kadagiti nga kakabsat mi ken kastamet, kadagiti nakaabot, dagiti anibersaryo da. Bendisyonam kadi, O Apo, ket iparukpok mo, tinananay nga bendisyon mo, nga aglaplapusanan. No kasano nga nakikaadda ka, kadagiti naglabas, kadagiti biyagda. Tultuloy mo kadi nga ipariknapay, kadagiti sumarno nga paset, kadagiti biyagda. Bendisyonam iso da, O Apo. Ket no anyaman digiti araraw da, ipaay mo kadi si bubuslon, O Apo. Kastamet kadagiti kabsat mi, nga dadagiti saksakit da, O Apo. Karkararag mi kadi, nga usarem dagiti mangagas, pagagasan, ken agas ken taripato dagiti pampamilya. Tapno mangipaay tinananay nga regta, pannakalaing kadagiti na pisikalan, emotional ken na dumaduma pay nga aspeto ti panagbiagda. No adaman dagiti problema da, O Apo, dagiti kabsat ko nga diakam mo dagiti pagkapadasan da ti biag nga dudaduma ti panagriknada ket kaslabato nga dadagsen kadagiti bibiyag da. Ipariknam kadi, O Apo, ti kaaddam kanyada. No mampay ti panagriknami, O Apo, sikakat natay kadagiti bibiyag ket mariknada nga saan ka nga
aggargaraw kadagiti bibiyag na, ipariknam ti panaghungar mo, kanya daw Apo. Tapno agtultuloy nga tinamnama, ket mausar dagiti biyag da, ti uneg ti pamilya, komunidad, ken ti iglesia nga nakaibilangan mi, o Apo. Tulungam ka di isu da, o Apo. Kadagiti amin nga araraw da, kiddaw da, iti daytoy nga kanito. Ket ikam matalik ko, o Apo, ti agtultuloy nga panakikaadam, kadagiti amin nga paset ti panagbiag da. Karkararag kumit, dagiti agsubli manen, kadagiti balasiw taaw nga kabsat mi, kas kinikabsat nga Eric Carr. Panagsubli na, ijay Sacramento, California, ken kastamit dagiti kakabsat mi, no adda iti dayto nga gundaway, nga apan agtrabaho, ijay balasiw taaw. Ken kastamit kadagiti paset ti pamilyami, nga adda ijay balasiw taaw, kas OFW. Bendisyonam isuda, ti dalyasat, ti panagdalyasat manen, o Apo, ipaay mo kadi, ti panakikaadam kanyada. Tapno iyadayom ti anyaman nga disgrasya. Kaya tagtultuloy nga ti panakikaadam, ti mapadasan da, o Apo. Wen Apo, agyamang kami. Amok, dagiti kidaw, dagiti anak mo, o Apo, kitno anyaman dagitoy. Na pisikalan, na materyalan, nga banag, o Apo, ipaay mo kadi as ibubuslon. Gapo ti bendisyon mo, nga aglaplapusanan, gapo ti ayat mo kanyami, gapo ti pamatida, kaya tagtultuloy kadi, nga mapadasan mi, o Apo, ti nagpayduma, gapo ti pamati mi ken ka, tapno kasta, tultuloy, nga agdayaw ken agyaman da ken ka, ket makita dagiti sabsabali, ti nagpayduma nga addaan pamati, tapno adupay ti mayegmi ti sangwanam, nga kararwa, o Apo, babaen, biyag, dagitoy nga anak mo, ti uneg, ti iglesia mi. Tulungan na kam, apada-pada, o Apo. Bendisyonan na kam, kadagiti amin, apaset, ti panagbiag mi. Tulungan na kami, parigtain na kami, kas ti panaghungar mo. Ket no anyaman, dagiti laped, o Apo, adda dagiti dadagsen, ti panagbiag mi, agtalek kami ken ka, o Apo. Taamumi nga sikakit nagungar, tapno kasta aggaraw ka kadagiti biag mi, ket makita mi nga ti pagayatam ti maaramid mi kuma, o Apo. Tulungan na kam, apada-pada, o Apo. Wen Apo, ado dagiti kiddaw, dagiti anak mo, ada dagiti karkararagda, ngem ipaay mo kadi, o Apo. Gapu ti pamati mi, ken babaen ti grasyam, o Apo. Kiddaw mimet, ti panagserbi mi ken ka, o Apo. Paadalimem pa digiti pamati mi. Usarem dagiti biag mi ti panagserbi mi, babaen ti iglesia. Kaya tagtultuloy kami nga agyaman ken ka, o Apo. Parukpok mo tinananay ang bendisyon na materyalan ken spiritual, kadagiti amin apaset ti biag da, o Apo. Tapno nagtultuloy damit nga bendisyon ti sabsabali, o Apo. Pakawanen na kam, kadagiti amin nga nagkurangan mi, kadagiti amin nga nagbiddutam mi, kaya tagyamang kami, tawinawayaan na kami, pinakawan na kami, inikan na kami, tinamnama, nagtalek kami, napabilag kami, babaen ti panagungar mo, agyaman kami, ti inaramid mo, o Apo. Dagitoy ti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pagradrumat langit, agkanta di daga, ket amin metoy lubong, mapaklempital na. Di amin anaglasud, jay langit, ket tuy daga, agdadanggay tay amin, ragot hidirina. Amen. Tiyamaken anak umag, ken Espiritu
Kakabsat ken Kristo, ti irurwar tayo, iti iglesia tayo. Sapay kumat at ti Diyos ti talna, anagungar manipod ken patay, ket aramaten na tayo, iti amin agundaway, kadag iti biyag tayo tapno maaramid ti pagayatan na. Sapay kumat at patauden na ken ka, ken tunggal may sa kanya tayo, babayen ti bileg ni Yesu Kristo, amin dagitoy nga makaayo ken kuana. Ken kuana ti dayag, iti agnanayon ken awan inggana, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.